Цӕгат Ирыстоны ковид-стационартӕм суткӕмӕ бахауд 39 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй дзы дзӕбӕх кӕнынц 514 пациенты. Реанимацийы хайады ис 49 адӕймаджы. Ивгъуыд суткӕмӕ низы аххосӕй амард фондз адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй. Эпидемиологон уавӕр зӕрдӕхсаинаг кӕй у, уый фӕдыл Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕппыныдзух рацӕуынц рейдты. Бӕрӕг кӕнынц, санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Специалисттӕ та ныр дӕр радон хатт бӕрӕг кодтой базарадон центртӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Возьмите, пожалуйста. Ӕнӕмедицинон маскӕимӕ лӕггад нӕ, фӕлӕ мидӕмӕ дӕр нӕ уадзынц. Уыимӕ ма бахизӕны лӕууы къухтӕ дезинфекцийӕн сӕрмагонд гарз. Ӕрвылбон ацы егъау дуканимӕ ӕрбацӕуы сӕдӕгай адӕм. Ӕдасдзинады домӕнтӕ дзы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Запас войск есть? На каждом, в каждом зале по чуть-чуть лежит и еще в подсобке. Уымӕй фылдӕр адӕм ма базарадон центрты маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕнын домынц куыд ӕлхӕнджытӕй, афтӕ уӕйгӕнджытӕй дӕр. Ӕрвылбон нысан кӕнынц сӕ буары температурӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Специалисттӕ иртасынц бӕстыхӕйтты маскӕтӕ ӕмӕ санитайзертӕ ис ӕви нӕ, уый. Запас масок. Бӕстыхайы уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнынц ӕрвылбон, сӕрмагонд журналы нысан кӕнынц ӕппӕт мадзӕлттӕ. Пайда кӕнынц бактеритӕ чи мары, ахӕм лампӕйӕ. Уыдон хъуамӕ уой алы дуканийы дӕр. Мы ее переносим, то есть каждый зал закрываем на время обработки. Вакцинацийы тыххӕй ӕвдисӕндар QR-кодтӕ, уыдон дӕр ӕнӕмӕнг домӕнтӕ сты базарадон центр хӕрӕндон бабӕрӕг кӕнгӕйӕ. Кӕд сӕ афтектӕ фӕкъаддӕр сты амалхъом адӕмӕн, уӕддӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнынц нысангонд домӕнтӕ. QR-коды мы проверяем через приложение, конечно. Все клиенты сначала возмущались многие, неудобно было, многие даже отказывались ходить и отказываются до сих пор многие ходить. А остальные те, кто ходят, это постоянные клиенты наши, у которых есть QR-кода. Сам персонал тоже весь вакцинирован и соблюдает все правила. Идем мы многим на уступки и делаем скидки большие на всякие услуги. Ну, тяжело, все равно, как бы оно там ни было, тяжело. Медицинон маскӕтӕ ма ӕнӕмӕнг дарын хъӕуы ӕхсӕнадон транспорты. Ахӕм рейдтӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ пъӕлицӕ, Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ расидынц ӕппыныдзух. Наши граждане после новогодних праздников чуть расслабились, вот, но хочу напомнить им, что все ограничения, введенные по указу главы Республики Северная Осетия Алания Сергеем Ивановичем Меняйло, до сих пор действует обязательный масочный режим, режим социального дистанцирования, также вход по QR-кодам в те места, которые прописаны в указе. Вот. Ну и, соответственно, также продолжают действовать санитарные требования, установленные главным государственным врачом Российской Федерации. Ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг домӕнтӕ лӕмӕгъдӕр кӕнӕн нӕй. Эпидемиологон уавӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ фӕтых кӕнӕн ис тӕссаг низыл. Хуасауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Цӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.